daj lauj. Ntawm liaj rov qab daj na. Zoo li ib pliag ntshis xwb, 2019, 2020 tag rau nyuam qhuav pib 2021 xwb na. Li cas tib pliag ntshis xwb tiam sis yuav rov qab hlais cim liaj 2021 no thiab na. Tsis ntev kiag li na, ib xyoos sai zuj zus xwb na. Yog mas ob xyoos no twb yuav muaj muaj kab mob tsis hnov lom zem thiab tsis tau mus ncig saib ub saib no li no twb tseem zoo li ib xyoos lub kawg nkaus na. Thaum ntawd ces twb vim yog yus laus zoo li lub sij hawm thiaj tseem txheev cuag li. Daj daj kho siab zim xwb. Nws caij nplej daj no ces yog ib lub caij kho kho siab na. Pom tej nplej no thiab qhov txhia qhov chaw nplej daj zom hav zoov. Kho siab kawg. Nyob li puag thaum yus me nyuam yaus mas yus nrog cov laus mus ua liaj ua teb pem tom tej deb deb mas lub caij no yog tias yog ua nplej teb no ces nyob li txheej thaum ub ces tab tom khawb sab loob pwm noj na, khawb sab loob pwm thiab qos liab na. Yus yog me nyuam yaus yus vam tshaj plaws yom, thiab taub ntoo daj na. Peb yam no cov khoom nyob nruab liaj nruab teb ua rau yus vam thiab cia siab xav nrog cov laus mus saib liaj saib teb. Ob, nplej daj tag kev. Nplej kuj zoo thiab na. Nplej kuj zoo kawg thiab kuj txij nkaus duav los tau txij qhov tsos thiab na. Nplej liaj kuj tseem zoo kawg thiab na, peb sab teb chaws no yog muab hais liaj kuj tseem zoo thiab. Yog hais tias lub xyoo twg tau dej zoo zoo ces nplej kuj tseem zoo kawg nkaus thiab na. Nplej liaj nyob rau sab zos Noog Hais na, zos Noog Hais Moos Muj, kheem Moos Cas no na. Kho siab zim xwb. Pom tej nplej no tag mas ntxhov siab kawg. Lub ntuj los zoo li tshav tsis tshua tau zoo thiab. Tseem pheej muaj ntsis muaj nag thiab mas kuj ntxhov siab kawg na. Qhov no rau pem nrad ces liaj li liaj xwb na. Rau puag nram no ces yeej tej no yeej liaj tag nrho xwb. Sawv daws ces twb pib npaj zom zaws na, yuav tuaj mus hlais ntag na. Lam muab yees li no tso cia rau hauv YouTube, Facebook, khaws cia tau saib xwb na, hais tias ib xyoos no kuj yog hlais ib cim nplej, muab thaij ib zaug rau hauv, txhua txhua lub xyoo muab thaij kom tas rau hauv ces nws thiaj li nyob ntev ntev mus tas li yom. Thaum twg koj xav saib ces thiaj li muab thau coj los saib tau na. Zaum twg daj qhov vog xwb. Ib pliag ntshis xwb ces twb yuav muab tej nplej no hlais tag, sau tag coj mus cia na. Yog hais tias txhob muaj muaj kab mob li yav tag los lub ntuj qab no ces ib pliag ntshis xwb peb twb yuav tau noj peb caug dua thiab na. Tab sis mus rau ob xyoos no ces muaj muaj kab mob ces lam muab tej niag qoob loo no npaj npaj coj mus cia xwb los yeej tsis cia siab qhov yuav tau noj peb caug li na, tsis muaj peb caug noj li na. Lam muab yees li no rau peb sawv daws tau saib na, ib tsoom saib sawv daws na. Saib hais tias ib xyoos twg no tau hlais nplej zoo li cas rau li cas tiag na. Xyoo no yog xyoo 2021 na. Ib pliag ntshis xwb ces twb yuav nkag rau 2022 thiab na.